Kaitolak mana alka borsungni borok bai ani amo ang borok bai kuno relation no kwrwi jeng sudo dol simi je ang bo bai sini mani 6-7 bosor hairok kana ang afro kuno video se khaya ko kun buya ko gangke amon pore ang Hello khajani mari kising song bahai tong bai norok kha khlai norok jotono kaham tong na hani channel o katal phai ke subscribe ke holo select khane di hake web song sini buku Hamari Debbarma bini bono to ye video sunam jakmano to ye reply rikha te tamocha tamsa ya bebak no bo reply rikha te web song norok o video no polani hoite paithak jora nai di se ang bini video ni main topics no kisa kai khage norok ni buskango tubi phaika heke web song norok o video no tabuk nai meno suba web song sabuni sa ya obo bebak no bini story bo kaham ke no saka srai ke so norok mo video no pula sakang nai paidi share khaitolak mana alka borsungni borok bai ani amo ang borok bai kuno relation no kwrwi jeng sudo dol simi je ang bo bai sini mani 6-7 bosor hairok kana ang afro kuno video se khaya ko kun buya ko gangke amon pore ang video khage mani no nung tipra sangine nung video khage hangke shuru tipra se shimi bolane amde to ko geble youtube video ro khanga ke joto borong no nainai mane tipra sabu nainai alka bosuni borok nainai father hosting borok nainai ble hedaba ang amon che shigang bo ang alka borok bai story ro instagram ro ang story ro ro amo hangke bskango phaya tangai hangke tipra sani bagai hangke ang bo mane ang bo relation no tongkha hangka ke ang bo wansu kamo je ang bo relation no tongoi tongo ba bunyo saimai rekhai ma tonnai hai ingnai funugoi inglak amti ro wansu kamo ang bo hingke ang bo shudu dol simi je amon bagai ang bo mane positive digi wansu ginai ang bo story ri dekha hingke norok gebang ro ya roma bai to nang kunphan saimai bele tak ti prasabai ang jodi nam ta ke photo buja khang ke bang ro ya ro photo buja khang ke ba amo bo salanya ko kulayu gange tangai a jaga ka tangai sayang kha ani je ang alka bo sun borbo story re mani ge ang to dol ni bagai mani dol ni hoje sa ang to dol hani sa ang to bole ar kun ang girlfriend boyfriend hani boria kun buya aja kun phan riya ang dol hani simcha ka sang story ri mani mana ge ta ka sa hang ge aji no video share khai tong la mani je viral khai tong la mani a video amo tabung niya abo agini video si ge shikla jora ro mane a somoyo ani anbo joto borong ni no kahe somoy to ngati ba je flip khalak nani tamong nani amta hai joto borong ni kahe somoy phayu to bo hingke angki sa yaklai thanga a somoy angki sa yaklai thanga ngangke tak to anga to morok to nya amo agini video se abo to ngke je ruwan hni ne ngke amon che sigang angbo be mane kisa kok bang ajak hani no mano ngke abon bagai da bo a photo rong na man pore ate hekate bo hamya phunung na bagai da video ro ba ate heke ri de kha angbo saimia dol kising dol nam ta heng lekha to bo ngangke mane joto borong no tabuk kisam se drink khayu baksa borok bo tongo ongko ya to baksa borok to tongo nengya saya tongo to bo ngke prai borong no tabuk kisam se kan nong sa do ang joto borong khobai bo saya ana ati rokhon tongo je sel girl rokhoni tongo tam rengi rok ako rokhoni tong ngangke Facebook ro bo share khai tongo a photos rong katai AI bai edit khaja kase video a jaga ni mani chini kani ni a norok je story nong mani a bor bai kani ni ani mane photo ta AI bai edit khaja abno share khai tongo nong ni miss Hamari ikona ditam rokhoni ne bo a jaga bo mane ate middle finger ro use khai nai action party rong na an no busang hoti ro mitlang thangmani ani parents ni opman kha ani opman kha Hamari ni besai hai am te khero mitlang thangjago nok buskang simi sal gatang fungono honi mano fung 10ta 11ta hai rogong na ani nok buskang simi nai bo action party ro ro mitlang thangjago drugs tamani bagai nai bo sorong kha ang bo bai 2023 ni simi sing alada kha tonglayo kuno contact kare kuno kare ang bo bai kun ko bo saya te mala 2023 ni simi angke ang beri borok kha hailang ka do hailang ka yagra haya beri borok kha su yang na ang bo kangna ni ni ang bo nogoma phai oke je ang bo sana hangke to okong nang sekangon chaiman ang sekango saka hangke ni sayang kham je bula mane amtin baga saka je bin to amtin baga nya bu sai be boka ge hanya ta haina ta hanine bishini kongno saimya kari nai noro hailang ta sala di ate ke bishini kongno saimya kari nai papi be kene bo ang 2023 ni sini ang bo alada kha tonglayo kono contact kare kono kare hangke tabuk norok
amtai photo rongno je share khainai tai amtai ke viral ta khaladi norno sauje norok sa amtai ke phone goi tongo hangang ke boi chere rok tam shikinai ba tam gonai ba ni saw ke norok amtai hainu goi tongo ke norok sa aja shiwi tongo ke amtai ro phone goi tong hangka chere rok tam shikinai ba ni norok shiwi tongo hangang ke norok a jinis no phobna naidi tebisi viral khainai tebisi lukurong no phone go viral khainai tebu kungma borno phone go hangang ke ba boi ba cherai khanai ba nongnai no norok jete amno no hangang ke bahage phobi mano je buni live jeske pan tong thung mane bini live bini bokasa rights tong je bo bini mote ke tong nani hainani amta hairong no ma chudi jate amta hai buni kichi sa saya nong mani no share khalinani viral khalinani amti rong ta wan chudi je ang shimi bo oja ga nang jaya ko tong ya kungma borong nang jaya tong ako chaya hanga ka tamo je ang ka buskang nu jaka amte hai goto bo hangang ke ang abono sanamu chungo ang abor bai kono relation korei ang dol shimi no ke a video agini amta ke share ta khale chidi tai ke tei bayap sang norok o video ni bising tei saima kana sabo tamoni bagai tamo khati tamo problem create kha oboni bising tei hamari lukurok no koi kha bono tei video sunam nai rok no obo hai video no kisa mo thak de hini so bayap sang amsung no kok ke tei video no poilain hoite paithak jora nai toma bagai belai ke hambai so video no saja ke like khedi comment khedi tei share kha na tapok di hambai jotono no hai next video male pinai so jotono kaham kurung tong di so bye.